Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon g'a ve, a shaꞈ 55 hk'awꞈ hk'e ve Jack Wang meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ teˇ maˬ ca k'awꞈ te tuˬ awˬ pon interview chaw mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, California laˇ tsuhˇ g'uiˬ shehˇ hkawˇ hk'aw lo, shehˇ deˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˇ shiˍ teˇ taw hoˉ aꞈ ve kaw teˇ maˬ htaꞈ mawˬ leh, yawˇ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaw oˇ ve htaꞈ shehˇ shiˍ hk'aw lo g'awˬ tawˆ a ve yoˬ. Awˬ hoˉ hoˉ aꞈ law ceˇ, awˬ hoˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpaw a ve yoˬ. Hpaw a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw liꞈ ehˉ teˇ peˆ keu a law ceˇ. Liꞈ ehˉ oˇ teˇ peˆ chi awˬ aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'o, nawˬ nyi ma taˇ shuˍ shaꞈ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi liꞈ chi ve htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ ve sheˆ neˍ le, ngaˬ ve lawˬ yaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ ve suhˉ jehˬ paˍ tawˇ yaw paˍ hpehꞈ ve Barry Cohen geh lo k'ai leh ca mawˬ daꞈ e sheˍ liꞈ chi a yuˬ leh, oˇ hk'e k'o, ngaˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ cawˬ aˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ aꞈ laˇ ve ceˇ. Bvuhꞈ paˍ chaw Daisy Alexander, 1937 hk'awꞈ, June ha pa 20 nyi k'oˆ leh bvuhꞈ aꞈ laˇ ve k'o, chi yaꞈ ca k'a guiˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Daisy Alexander k'oˆ ve chi yawˇ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ na, awˬ, Singer mawˇ tawˇ caꞈ le, mawˇ chaw hkui sheh naˆ ve caꞈ, Singer k'oˆ ve caꞈ chi ve htaꞈ awˬ shinˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chaw paw chaw sha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, chaw law maˇ shuˍ leh, shu law maˇ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Daisy Alexander k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, k'aweh chi teˇ maˬ htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ chi awˬ hk'aw lo te leh hpehˇ keu a leh, hpehˇ ceh k'o, hk'awꞈ gaˬ e tuˬ ve hehˉ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve. Yawˇ London venˇ lo, England mvuhˇmiˬ London venˇ lo chehˇ ve ceˇ, London venˇ hk'aw lo Thames k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ cawˬ ve le. Thames k'oˆ iˉ kaˆ lawˬ chi ve awˬ hk'aw lo hpehˇ ceh piˇ k'o hk'awꞈ gaˬ e tuˬ ve hehˉ k'oˆ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ e k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ jehˬ daꞈ nyi na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aweh teˇ maˬ htaꞈ chi ve Thames k'oˆ ve chi iˉ kaˆ lawˬ chi ve awˬ hk'aw lo hpehˇ ceh piˇ a k'o, Pacific awˬ na mvuhˇmiˬ, Pacific awˬ na teˇ taw lo cawˬ ve le California, maˇ heˆ k'o Mexico teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ e tuˬ yoˬ. Gaˬ e ve awˬ yanˇ kaꞈ 12 hk'awꞈ hk'e maw tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Daisy Alexander chi yawˇ ve yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ aˉ tuˬ awˬ pon k'aweh chi awˬ hk'aw lo yawˇ liꞈ bvuhꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ keu leh le, a shu bon daꞈ k'o chi g'a piˇ k'oˆ leh hpehˇ ceh piˇ a ve. Chi ve chi aˬ laˬ hk'e k'awˇ hk'awꞈ le, 11 hk'awꞈ leh 9 ha pa hk'e, 12 hk'awꞈ maˇ gaˬ le, 11 hk'awꞈ leh 9 ha pa hk'e gaˬ htaˇ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ le, London venˇ hk'aw lo cawˬ ve Thames iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo hpehˇ peu a ve k'aweh chi teˇ maˬ chi a, 11 hk'awꞈ leh 9 ha pa hk'e gaˬ htaˇ, Pacific awˬ na laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ na hpawˇ lo cawˬ ve California ve g'uiˬ pfuhˍ teˇ maˬ lo gaˬ la ve, oˇ ve htaꞈ a shu mawˬ le k'o, yaꞈ sheh kanˉ luˬ kanˉ sho ve Jack Wang meh ve chaw chi g'a mawˬ e leh, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai leh k'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Daisy Alexander ve awˬ shinˉ teh ve dollar 900,000 hk'e ve chi yawˇ, dollar 900,000 hk'e ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Cawˬ bvuhꞈ laˇ ve, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve miˬguiˬ chi k'oˆ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve, anˇ lawꞈ ve ca hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, chi hkui ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi aꞈ taˍ leh le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ve ngaˬ ve, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yaw leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve le. AD 33 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ naˉ k'oˆ k'o le, hk'a caˆ e maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o, 1544 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Roman Catholic Mission leh caˬ buˉ teˇ hpaˍ ve mission gaˬ la ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, 1813 hk'awꞈ July ha pa 13 nyi htaˇ, Shaˍlaꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ maˇ miˬguiˬ lo gaˬ la leh, bon hkawˇ chi maˇ miˬ lo gaˬ la ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 1550 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, Roman Catholic Mission chi Htaiˇ miˬ lo gaˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ, Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, 1904 hk'awꞈ caˬ shehˉ puˍ taˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve, oˇ AD 33 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ geh awˬ chi mvuh mvuh gaˬ la htaˇ k'awꞈ gaˬ la ve, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo AD 635 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, Nestorian k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi shaˍsaˍnaˍ te ve gaˬ taˉ peuˬ ceˇ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˬ buˉ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ teˇ k'o 1289 hk'awꞈ hk'e htaˇ gaˬ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍsaˍnaˍ teˇ k'o 1823 hk'awꞈ Robert Morrison meh ve chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ, oˇ miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo cawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ hk'aw leh, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ veu laˇ ve, hk'aw mvuh lawˬ naˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ veu laˇ ve, lawˬ hk'oꞈ haˉ hk'oꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ veu laˇ ve le. Chi hk'e te hpanˍ veu laˇ leh hk'aw gaˬ la le k'o, ngaˬ hui geh gaˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ la ve k'oˆ ve chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Jack Wyrm meh ve chaw teˇ g'aˇ le, 1937 hk'awꞈ hk'e htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ peu-a ve kaweh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ shiˉ piˇ-a ve liꞈ chi htaꞈ yawˇ 11 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ yawˇ laꞈ sheh hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ gaˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ponˬ laˬ ve AD 33 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ ve chi ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ feu te caˉ yuˬ veu laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, oˇ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a ve le. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve k'o, chaw teˇ maˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Aˉ vaˬ yaˇ, Aˬ hkanˍ yaˇ, Hkanˇ yaˇ, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 5, 1 leh 5 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ shiˉ caˇ tuˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ la ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˇ ve 2, 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve paw hkuˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la ve, chi ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te leh g'a ve le k'o, anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te laˬ ve le. Oˇ, AD 33 hk'awꞈ hk'e htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ k'oꞈ-e taˍ ve yawˇ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ lehˬ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ veu laˇ ve, mvuhˇ haw hk'aw lo le poˬ caꞈ poˬ ciˇ leh hpanˍ veu laˇ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo vuiˬ hk'aˇ lehˇ hk'aˇ htaꞈ chaw ve hk'e le, vuiˬ hk'aˇ lehˇ hk'aˇ hk'e te laˬ leh ngaˬ hui geh lo hk'a gaˬ gaˬ la leh awˬ bon chi ca piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ dawˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, awˬ bon chi hk'e ceh ceh ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a peuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui geh teˇ caˉ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui lehˬ anˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ vuiˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ, huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, A shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, toˇ ve yeˬ ve, k'ai ve laˬ ve, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ hpehꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw bon biˇ shiˉ biˇ ve, awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keu daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ haˍ cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve k'o dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, yehˬ k'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, naꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le chiˇ aꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a leh uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chawˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ leh a shaꞈ teꞈ chawˇ awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ yaꞈ k'aw toꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh toꞈ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ naˍ jaˇ kuiˬ hk'aw yawˇ shehˍ hpaˇ laˇ kaꞈ hk'oˆ ngaˬ k'oˆ kaꞈ suh ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ gaˬ la bon lawˬ ve, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ k'ai caˇ paˍ htaꞈ bawˆ daꞈ Yeˍsuˆ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ g'awˇ taˍ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ tiꞈ ngaˬ nuˇ jaˇ ve, haiˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ gaˬ paˍ oˇ ve laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon htaꞈ ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ lawˬ ve Yeˍsuˆ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh sheˍ sheh sheˍ. Oˇ uiˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tuˬ Yeˍsuˆ ve awˬ g'euˆ hk'aw g'a toꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ toꞈ k'ai htaˇ ha lehˬ k'a meuˇ k'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ hk'a shuˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ k'ai caˇ paˍ htaꞈ bawˆ daꞈ Yeˍsuˆ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ g'awˇ taˍ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ tiꞈ ngaˬ nuˇ jaˇ ve, haiˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ gaˬ paˍ oˇ ve laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon htaꞈ ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ taˍ ve, awˬ nuˇ awˬ chaw maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ peuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ g'awˇ taˍ.